Madainn mhath a h-uile duine. Och, mar a chì sibh, chan e madainn uabhasach math a th' againn an-diugh. Tha i ceòthach agus frasach agus a' fàs gaothach. Och, tha sinn air beachd a thoirt dhuibh airson beagan ealain. Ah, 's mi tha toilichte a bhith a-staigh am broinn an taighe. Thèid mi air chuairt an-diugh, tha mi a' smaoineachadh, ach bidh mi gu math luath oir tha i dìreach caran grod, agus b' fheàrr leam a bhith a-staigh anns a' chidsin a' bruidhinn ribhse. Chan eil mòran a dhìth son rud a tha seo. Pìos pàipear, 's e pàipear gorm a th' agamsa, ach dh'obraicheadh pàipear geal ceart gu leòr cuideachd. Beagan glaodh, dìreach drudhag bheag, agus a bheil cuimhne agaibh air a' chlòimh a lorg mi air an fheansa latha roimhe? Uill, tha sinn a' dol a dhèanamh sgòth mòr leis sin. Air latha far a bheil an adhar loma-làn sgòthan, agus tha mi a' smaoineachadh gum bi mise a' faireachdainn beagan nas toilichte, bidh mi ann an tram nas fheàrr às dèidh dhomh beagan stràcadh agus steigeadh a dhèanamh. An toiseach, tha sinn dìreach a' dol a reubadh a' phàipeir, ach am bi e ann an cumadh caran diofar. Chan fheum e bhith ro squiggly, chì thu sgòthan ann an iomadach diofar cumadh. Tha mise air sgòthan fhaicinn a tha coltach ri aodainn. An latha roimhe chunnaic mi sgòth mòr os mo chionn, agus 's fhada air seo a bha e coltach ri aodann greannach. Bha, agus uaireannan eile, tha mi air cumaidhean fhaicinn a tha caran coltach ri beathaichean anns an adhar. Agus uaireannan eile, tha mi dìreach air cumaidhean mar seo fhaicinn. Is mi a' dèanamh rud beag nas bige airson na th' agam. Seo sinn. An uair sin, tha an clòimh againn. Nise, ghlan mise seo le dìreach drudhag bheag Fairy Liquid. Agus leig mi leis tiormachadh ri taobh an t-sinc. So, tha mi a' dol a bhruthadh sin às a chèile beagan. 'S an uair sin, cuiridh mi rud beag bìodach glaodh air. Ò. Agus, ò, steigidh mi air an sgòth agam e. Och, mura h-eil thu faisg air caoraich, sin all right. Tha gu leòr rudan eile ann a dh'obraicheadh, 's dòcha gu bheil beagan cotton wool agad, no gum faigh thu canach 's tu air chuairt, no 's dòcha gu bheil fiù 's criomagan fabric anns an taigh a bhiodh math air an reubadh no air an gearradh. 'S ma tha iad snog, geal, coltach ris an sgòthan, dh'obraicheadh sin gu math. Slaod. Agus dip. Agus steig. Slaod. Dip. Agus steig. Tha sin fhèin mar sgòth beag. Agus am pìos mu dheireadh. Càit am fad mi sin, saoil? A-staigh sin, 's dòcha. Tha mi gu math chuffed leis sin. Agus mar a thuirt mi, cha leig thu leas a bhith faisg air caoraich idir, dh'obraicheadh e cheart cho math le cotton wool no rudeigin. 'S faodaidh tu toll beag a chur ann fhèin, agus a chrochadh air mobile, le 's dòcha grian is bogha-frois agus, ò, 's dòcha beagan dealanaich, air neo, dh'fhaodadh tu dìreach a steigeadh suas air a' bhalla no air a' fridge, no an àite sam bith mar a dhèanadh tu le dealbh. Nise, tha mise a' falbh a dhèanamh cupa math tì dhomh fhìn, leis gu bheil i a' fàs caran fuar. Ò, tha sin math. Ah, dè mu do dheidhinn-sa? Am faca tusa riamh cumadh inntinneach anns na Scòthan? 'S dòcha gum faca tu ailbhean. 'S dòcha gum faca tu aodann toilichte. Ò, 's dòcha gum faca tu spàin. Och, cò aig abair e? 'S dòcha gum faca tu sòfa. Ah, tha iomadach cumadh a' falach shuas an sin anns na speuran. 'S dòcha gum faic thu sgòthan an-diugh, dh'fhaodadh tu dealbh a chur thugam an-diugh. No dh'fhaodadh tu sgòth agad fhèin a dhèanamh agus cuimhnich gum faod thu dealbh a chur gu h-ìseal anns na comments.